Уӕзӕр хорз сахаты фат амоны 19 сахаты ӕмӕ 30 минуты. Ӕрцыд ахсджиаг хъуыддӕгтыл аныхас кӕныны афон. Рӕстӕг йӕхӕдӕг домы. Бацархайдзыстӕм адӕм модӕйы фӕстӕ цӕмӕн тындзынц ӕмӕ уыцы дугъы ӕгъдауӕн йӕ бынат кӕм ис, уый равзарыныл. Уӕвгӕ, ӕнусты дӕргъы чи хсыст, уыцы царды фӕткимӕ нырыккон коллекцитӕ цас ӕмӕ куыд фидауынц, уый уыдзӕн нӕ дзырды сӕр. Не ргом аздахдзыстӕм ивгъуыд царды ӕвдисӕнтӕм, культурон бынтыл кӕй нымайынц, уыдонмӕ. Ирыстон сӕ хъӕздыг у. Куыд сыл ахады нырыккон комулӕфт ӕмӕ цӕмӕн афтӕ ӕлвасынц сӕхимӕ канд бынӕттон цӕрджыты нӕ, фӕлӕ уазджыты дӕр. Йӕ рӕстӕгыл ӕрымысдзыстӕм ирон литературӕйы пехуымпар Хетӕгкаты Къостайы премийы дыууӕ хатты лауреат Джусойты Нафи, стӕй йе фсымӕр Хаджеты Таймуразы нӕмттӕ. Базондзыстӕм, иу фыд ӕмӕ мадӕй гуырд ӕфсымӕртӕ иу мыггаг цӕуылнӕ хӕссынц. Йемӕ уӕдӕ нӕ дзуринӕгтӕм радыгай ӕвналӕм. Джусойты Нафи ӕмӕ йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Хаджеты Таймураз ирон сфӕлдыстады къӕбицмӕ цы бӕркадджын хуынтӕ бахастой, уыдон ӕвидигӕ сты. Цавӕр миниуджытӕй хайджын уыдысты дыууӕ фсымӕры, зӕгъгӕ, фарстӕн арӕх раттынц ахӕм дзуапп: зӕрдӕхӕлар, куыстуарзон, адӕмы фарнӕй ӕмӕ ӕрдзон курдиатӕй хайджын ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ. Иу мин, иу минӕй фылдӕр литературон уацмысы ныууагъта Нафи. Йӕ поэзийы адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардта ирон Есенин Хаджеты Таймураз дӕр. Ацы аз сын у юбилейон. Нафийы райгуырдыл рацыд 100 азы, 80 азы та сӕххӕст уыдаид Хаджеты Таймуразыл. Уый фӕдыл Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны арӕзт цӕуынц мысӕн изӕртӕ. Цыппӕрӕм октябры та журнал «Мах дуджы» хъӕппӕрисӕй егъау ӕмӕ кадджын мадзал уыдзӕн Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры. Ӕрбахуыдтой йӕм бирӕ цымыдисаг адӕмы, уазджытӕ ма сӕмбӕлдзысты Уӕрӕсейы регионтӕй. Ацы бон фыццаг хатт азӕлдзысты Нафи ӕмӕ Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ фыст зарджытӕ дӕр. Сфӕлдыстадон къорд сӕхи куыд цӕттӕ кӕны зӕрдӕргъӕвдӕй, уымӕ гӕсгӕ цыппӕрӕм октябры Ирон театры уазджытӕ райсдзысты тынг тыхджын ӕнкъарӕнтӕ. Цыбыр ныхасӕй мадзал рауайдзӕн цымыдисаг. Ныр та уал йӕ рӕстӕгыл ныхас кӕнӕм Нафи ӕмӕ Таймуразы канд сфӕлдыстадон къабазы нӕ, фӕлӕ ма царды дӕр хорз чи зыдта, ахӕм адӕмимӕ. Уыдон та сты Нафи ӕмӕ Таймуразы хо, профессор Джусойты Клавдия ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕмон поэт Кокайты Тотрадз. Уе зӕр хорз. Мӕ фыццаг фарст у, Нафи ӕмӕ Таймуразы хсӕн ис дыууын азы. Се хсӕн фондз хойы ӕви авд хойы? Ис. О, фӕлӕ фондз хойы нӕ? Уыдыстут авд. Фӕлӕ Таймураз хицӕн кодта Нафи сфӕлдыстадӕй ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кодта, стӕй царды мидӕг дӕр куыд уыдысты алыхуызон уыдаиккой сӕ миниуджытӕ? Мах хъӕуон сывӕллӕттӕ уыдыстӕм иумӕ, хъӕуы цардыстӕм. Иунӕг куы фӕфӕрсынц, нӕ, куыд хъомыл кодтат, уӕд фӕзӕгъын, хъомыл кодтам куыд хӕххон сабитӕ, афтӕ, мӕгуыр, фылдӕр хордтам кӕрдӕг. Уымӕн ӕмӕ ерын дисӕй фӕмӕлын кӕрдӕг, кӕрдӕджытӕн сӕ ном дӕр ничиуал зоны. Фӕлӕ мах уӕд хордтам хуыскъӕл, хуычъы, сӕнк, цъоза, гӕнгӕлы, алыгъуызон ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕнӕниздӕр уымӕн уыдыстӕм. Пысыра. Пысыра. Клавдия, ерма Мӕнтӕг. Фехъуыстон ма, хъазӕнтӕ нӕ уыдис, фӕлӕ, дам, пъолы хуынкъӕй мыст скаст мӕ уымӕй хъазыдыстут. Уый цӕг у? Уый цӕг у, нӕмӕнг дӕр. Уымӕн ӕмӕ Таймуразы фсады куыд и, уӕд иунӕг поэт у Таймураз. Поэт этот пограничник отличник. Ирон литературӕйы Таймуразы та махӕн ном никӕмӕн и. Мӕ иу хатт Батумы нӕ уыдис, уым, уым службӕ кодта арӕныл. Мӕ йӕм ӕз ӕмӕ Нафи ныццыдыстӕм ӕмӕ уырдӕм ӕввахс бацӕуӕн нӕй мӕ кӕсӕм, райсом раджы ныххӕццӕ стӕм ӕмӕ машинӕ ӕрцыди ӕмӕ машинӕйыл уӕле иуылдӕр хаусы чи уыди пограничниктӕ иуылдӕр. Мӕ дзы ӕз федтон, Таймураз дӕр уым лӕууыд, фӕлӕ бацӕуӕн бар нӕй. Нафи йӕ коммунист нӕ уыди мӕ йӕ гӕххӕтт систа мӕ фӕцӕуы йедмӕ, цӕмӕй йедимӕ бадзурӕм адӕмӕй иу ракурӕм, кӕд дам гӕнӕн уӕд. Мӕ чидӕр хъӕр кӕны, что это со шляпой, прогоните его. Мӕ уӕд Нафия систа мӕ загъта, зӕгъгӕ, ӕз коммунист дӕн, мӕнӕн бар ялыраммӕ дӕр. Мӕ бацыди мӕ йын загъта, ме фсымӕр хӕви у мӕ мын ӕй гыццыл ратт, иу дам мын ӕй ратт, цӕмӕй дам ӕй фенон, ер дам ӕй дыууӕ азы нӕ федтон. Мӕ йын уӕд уый цыдӕртӕ радзырдта, зӕгъгӕ, мах дам радтам ахӕм ном, пограничник, отличник. Мӕ дзӕбӕх лӕппу дам у, дзӕбӕх дам кус, цыдӕртӕ мӕ, мӕ рауагъта. Рауагъта нӕ ибон, мӕнӕ Нафи ресторанмӕ фӕхуыдта. Бацыдыстӕм мӕ Нафи фӕрсы, цӕмӕн дам дӕ радтой уыцы ном, куы ницы дам ӕмбарыс уӕд. Мадам, мӕ уым гранитӕл 5 метры мӕнӕ хай хуызӕн у, мӕн хай куыд лӕгъз у, афтӕ. Мӕ чидӕр, ӕвӕццӕгӕн, гыццылдӕр мыстӕр куы абыры, уӕддӕр сигналимӕ нӕхъӕн йед сыстынц. Мадам ахӕм сигнал уыди, мадам нӕ сыстын кодтой ӕхсӕвыгон мӕ агурӕм. Алы Мадам никуы ницы Таймураз дзуры Нафиан. Уалынмӕ, дам, дыккаг ӕхсӕв, дам, нын нӕ начальник загъта, ацы хсӕв ма йӕ куы нӕ ссарат, уӕд мӕ ӕрцахсдзысты, сымахӕн та фӕйнӕ уӕ ныппардзысты искуыд. Мадам ныр радтой фӕйнӕ 100 метры, мадам афтӕ нӕ зоныгуылты лӕууыдыстӕм, афтӕ мӕ агурынц уыцы фӕд. Мадам кӕсын, кӕсын, мӕ дзы никуы ницы йын у. Мадам иу хатт иу ранмӕ кӕсын, мадам дзы цыдӕр базмӕлыди. Мадам мӕ зӕрдӕ фехсайдта, хъӕуы куы цардыстӕм, уӕд уым зӕххын уыди нӕ хӕдзарӕн йӕ пъол, зӕххӕй уӕд йед кӕм уыди фӕйнӕг. Мӕ-иу йедтӕ сбырыдысты уырдыгӕй. Цы хуыйны? Мыстытӕ. Мыстытӕ дӕр ма, уырытӕ дӕр. Мӕ-иу сӕ хъазыдыстӕм мах, стӕй та-иу сӕ баныгӕдтам фӕстӕмӕ, нӕ сӕ тарстыстӕм. Мадам хӕви мӕ зӕрдыл лӕууыди, мадам уыры ма уа. Кӕсын дам ӕм, кӕсын мӕ дам, уыр уайтагъд йӕ сӕр сдардта уӕлӕмӕ. Сдардтам мӕ хӕдон фелвӕстон, мӕ дам ӕй ацахстон. Мадам лидзы, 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 мадам ӕй ныххастон, мадам ӕй сӕ начальник чи уый раз дам ӕй ныттӕф, мӕнӕ дам дӕ шпион, мадам нӕ ныууадз нӕ мӕгуырыл. Мадам мын стӕй аусе радтой. Ном нӕ? Фидхӕраста. Тотраз, сымах ӕрдхӕрдтӕ уыдыстут Таймуразимӕ, нӕ? Хӕрзтӕ дын куы зӕгъон, уӕд хӕстӕгдӕр нозы мӕнмӕ гӕсгӕ. Фсымӕртӕ? Кӕнгӕ фсымӕртӕ, нӕ? Кӕнгӕ фсымӕр, уый иу ард бахордтой, иу кодтой, фӕлӕ мах цардыстӕм. Йӕ ныр дӕр Тотраз мӕ фсымӕр у. Ер цӕмӕй йӕ зонай, мӕнӕ йӕ рӕст куы амард, уый фӕстӕ иудзӕвгӕ ныффыстон ӕмӕ афтӕ Хаджет Таймуразӕн, зӕгъгӕ, мӕ нӕ уыдыстӕм тугхӕстӕг, алчи йӕ равджы хъысмӕты фӕндонӕй ӕрвыста йӕ цард. Мах удхӕстӕг баистӕм зарӕджы руаджы, зӕрдӕйы фӕндонӕй йын кодтам лӕггад. Дӕ зарӕг хъӕрдӕр уыд, мӕ зарӕг ныллӕгдӕр, дӕ зарӕг ӕлвӕст уыд, мӕ зарӕг хӕрыз. Цы хохмӕ фӕцыдтӕ, уый дӕр бӕрӕгдӕр. Цъӕх фӕлмы ныгъуылы мӕнӕн дӕр мӕ рындз. Ну, там дарддӕр ма цыдӕртӕ, фӕлӕ Иосыгъуыз базонгӕ стӕм, ӕфсымӕртӕ нӕ загътам, фӕлӕ ацы бинонтимӕ ӕфсымӕр сӕхи лӕппуйы хуызӕн ма уарзтой. Хотӕ дӕр суанг ма фыды дӕр зыдтон, цӕмӕй йӕ зонай. Радзурон уыцау куыд куыдӕй. Табуафси. Цӕвиттон-иу фыццӕгӕм мӕйы рацыдыстӕм, ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдыстӕм, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй фӕстӕмӕ 3 боны фӕстӕ ацӕудзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ рацӕй рабон ӕмӕ мах Дзуарыхъӕу цардыстӕм, ӕрдӕр уырдыгӕй дӕр, ӕмӕ Ныццыдыстӕм уырдӕм. Мӕ мӕ фыдимӕ сбадти, мад сойыфыхтӕ ракодта ӕмӕ бадынц. Мӕ мӕ фыд кувы, ануазы уый дӕр ануазы. Мӕнӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фыды раз бадӕн нӕй. Мӕ сын уырдыг лӕууыдтӕн. Мӕ йӕ цӕрӕнбон нуазӕн ӕм куы радта, уӕд ын арфӕ кӕны ӕмӕ йын йӕ цӕстӕм кӕсы. Мӕ нуазӕн анызтам афтӕ, Тотрадз ӕз фалӕмӕ цӕуын. Дӕ фыдмӕ кӕсгӕ мӕ фыды ӕрымысыдтӕн. Мӕ хъуамӕ фалӕмӕ ацӕуон мӕ мӕ фыды фенон. Уымӕн зӕгъын ӕртӕ боны йеддӕмӕ куы нӕ рацыдыстӕм. Нӕй мын нӕ фенгӕ. Мӕ бадӕн бамбарын кодтон, зӕгъын, иунӕгӕй йын адзӕн нӕй, мӕхӕдӕг дӕр йемӕ цӕуын. Ӕз дӕр, зӕгъын, фенон Хуссар. Цыбырдзырдӕй, уыцы изӕр ныххӕццӕ стӕм Чъребамӕ. Уӕд ма уартӕ натъахтар цыдысты. Ма ныххӕццӕ стӕм ӕмӕ Нафи йӕ кусӕнуаты баййӕфтам. Ӕнхъӕл нӕ уыди, фӕлӕ йыл тынг бацин кодта. Мӕ афтӕ абарут мӕ гыццыл. Мӕ коридоры бацыди мӕ ма кӕй ссардта, уыдоны мӕнӕ Эрцъойы ресторанмӕ схуыдта. Мӕ уыдысты Дзугаты Георги, Гафез, Бестауты Георги, иннӕты нал хъуыды кӕнын. Ӕмӕ дзӕбӕх фӕзардысты, бадгӕ дӕр акодта ӕмӕ райсомӕй раджы ныххӕццӕ стӕм Ногхъӕумӕ, Къуыдаргоммӕ. Мӕнӕ Ерцъойы цад Кебейы фӕрсты бынмӕ ныццыдыстӕм. Мӕ ныххӕццӕ стӕм сӕ хистӕр хо иунӕгӕй мӕ Куы федта, Марья хуынд Маня. Мӕнӕ куы федта, уӕд ыл дзӕбӕх бацин кодта. Уайтагъд арынгмӕ февнӕлдта, арӕвдз кодта, мӕ ӕрбадтыстӕм. Мӕз Хазийы фырты афӕдз хистӕр ӕмӕ хистӕрӕн бадын. Мӕ дыууӕ рауагътон ӕмӕ дын афтӕ гыцъыл рудзынгӕй кӕсын ӕмӕ нӕ бакомкоммӕ иунӕг хуым кӕны. Йӕ усимӕ галтӕ ифтыгъд ӕмӕ лӕгыл хъӕдын къах. Сӕ фыд. Се рвадӕн лӕг. Мӕз афтӕ бакодтон, зӕгъын, Хаджийы фырты ардӕм ӕрбацӕугӕ федтой дыууӕ дынджыр лӕджы. Мӕ зӕгъын, ацы фынг никуыдӕм аирвӕздзӕн, ортӕ лӕг йӕ хъӕдын къахыл хуым кӕны ӕмӕ цом фӕкӕсӕм. Нӕ дӕм ратдзӕни. Зӕгъ, цом мах нӕ хӕс кӕнӕм, ссӕд бӕрӕг уыдзӕн. Цыбыр дзырдӕй бацыдыстӕм, салам радтам ӕмӕ зӕгъын, хорз лӕг, ӕри-ма Дӕгутон, ӕз дӕр зӕгъын, хъӕууон лӕппу дӕн. Афтӕ нӕ, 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 махмӕ уазӕгӕй хуым нӕ кӕнынц. Сымах ер мӕ уазджытӕ стут, кӕд мӕ кӕртмӕ рбахстут, уӕд. Ме усмӕ дзуры, ацу мӕ галтӕ суадз. Зӕгъын, мах цӕуӕм, зӕгъын, куыст кӕнут. Нӕ, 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 мӕ ма уазӕг алы бон нӕ цӕуы. Цыбырдзырдӕй ныууагъта йӕ куыст, ӕмӕ абон дӕр мӕ цӕст уайы Йосы хъӕдын къах лӕг ӕмӕ дыууӕ дынджыр лӕджы йӕ уӕлхъус ын афтӕ загъта, ау, гогъор зӕгъай. Фӕлӕ нӕ суазӕг кодта. Мӕ дыккаг бон цалынмӕ мах фыд чи у Гриша, уый уыцы бон горӕтмӕ рацыди. Ӕмӕ дыккаг бон цалынмӕ мах фынӕй кодтам, уӕдмӕ лӕг йӕ хуым бакодта. Йӕ хуым. Уӕдмӕ Гриша дӕр ӕрхӕццӕ и горӕтӕй, мӕныл тынг бацин кодта. Мӕ йӕ фыртмӕ дзуры, лӕппу, бӕхуарзаг дӕ мӕ нола бӕх балхӕдтон. Уыцы бон? Нӕ, уый размӕ. Мӕ дын нола бӕхмӕ ма йыл сбад. Мӕ ракодта бӕхы Хаджес ӕмӕ ӕрцыдыстӕм. Мӕ йыл багӕпп ласта ӕмӕ Къуайсайырдӕм ныццавта. Ныр гыццыл лӕппутӕ, иу дыууадӕсаздзыд лӕппутӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ ӕз афтӕ бакодтон, зӕгъын, цы дзӕбӕх зӕгъын бады, цы дзӕбӕх зӕгъын фидауы бӕхыл, зӕгъын, афтӕ базон бӕхыл бадын. Мӕ мӕхидӕн мӕгуыр хуыз кодтон. Ӕмӕ Гриша чи уый цинӕй мӕлы йӕ бӕхыл комы кӕфардӕг и уый. Иуцасдӕр фӕстӕ бауади, ргӕпп ластам, афтӕ хӕл дӕр сбад. Мазан сбаддзӕн, зӕгъгӕ, мӕ лӕппутӕм дзурын, схӕцут ма мыл, схӕцыдысты. Мӕ сабыргай ауагътон бӕхы, фӕлӕ куы фӕаууон дӕн, уӕд ӕй сцавтон ӕмӕ ныццавтон ӕмӕ Къуайсамӕ бирӕ нал хъуыди. Ӕмӕ зӕгъын, худинаг у ӕмӕ ныр уӕдмӕ Хаджейы фырт ӕмӕ йӕ фыдимӕ рауади ныхас. Бӕхыл бадын куы нӕ зонын, ӕй цӕмӕ сбадын кодтай? Куы нӕ зоны бӕхыл бадын, сӕ хӕдзары стӕсазил куы цыди, уӕдмӕ сӕм бӕх куы уыди. Хох нӕ цардыстӕм, быдырмӕ куы ралыр. Мӕ лавстӕ сазмодта мӕ куыннӕ зона. Мӕнӕ дам лӕппутӕн афтӕ дзырдта нӕ зонын. Цыбырдзырдӕй ӕрӕгмӕ уӕддӕр ӕрӕй кӕд афон баппӕрста мӕ Хаджийы фырт уый фӕстӕ мӕ къухтӕ ӕмӕ ӕрӕй кӕд аппӕрста, уӕд ӕвзӕр уыди мӕ аппӕрста. Уалынмӕ базыдтӕн, ӕрхызтӕн ӕмӕ дын лӕппутӕ афтӕ цӕмӕн асайдтой. Ӕмӕ цӕмӕ дзурын, ой йӕ фыд нӕ, ӕмӕ сӕ фыды къухӕй знуазӕн дӕр банызтон. Уыди Гердын куыд зӕгъон, ахӕм фыд куы нӕ уыдаид, уӕд ахӕм фыртты дӕр нӕ раздаиккой. Ӕрзагъта ӕрдӕбон дӕр Хаджейы фырт, стӕй йӕ мах зонӕм Хаджеты Таймураз нӕ, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ куы фӕзӕгъӕн, мӕнӕ цӕттӕ кӕнӕм, ирон театр уыдзӕнис бӕрӕгбон, дыууӕ фсымӕры, ӕмӕ куы фӕзӕгъӕн Хаджеты Таймураз, уӕд мӕ бафӕрсынц, ӕмӕ куыд сты дыууӕ фсымӕры, кӕд ӕмӕ иуӕй-иутӕ йӕ нӕ зонынц. Ӕмӕ ма йӕ бамбарын кӕнӕм, цӕмӕ Хаджеты Таймураз. Ды ӕви? Цӕй бамбарын кӕндзӕн. Таймураз ахӕм поэт уыдис, нӕ, мӕнӕ Тотрадз мӕнӕ хуыздӕр загъта. Ӕмӕ иуӕй-иу поэтӕн райдайынц лӕмӕгъ ӕмдзӕвгӕтӕй ӕмӕ стӕй дарддӕр тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕнынц. Фӕлӕ Таймураз фыццаг хатт йе ӕмдзӕвгӕтӕ куы бахаста фидиуӕгмӕ, уӕд уым куыста иу Скифироны хуынди йӕ йӕ фӕсномыг Тедеты Рюрик. Ӕмӕ ныффыста на небе осетинской литературы появился большой поэт. Ома, мӕ афтӕ райдыдта йӕ царды фӕндаг, мӕ иу хатт Нафи, мӕ бадӕм хӕдзары, мӕ йын Нафи афтӕ, дӕхицӕн дам исты рымыс, исты фӕсномыг, кӕннод дам цыдӕриддӕр фыссай, уыдон дам иу дӕр мӕнӕ уымӕн фысдзысты. Мӕ Нафи уӕздан лӕг уыди, реалист, сабыр лӕг, фӕлӕ Таймураз та Тотрадз дзӕбӕх зоны схъӕл лӕг. Ирыстоны кой исчи куы скодта Мӕскуы дӕр иу хатт дагестайнӕгты дӕсӕй. Схъӕл уыди, фӕлӕ сӕрыстыр. О, сӕрыстыр, стӕй никӕмӕн ницы барста. Ирыстоны кой исчи куы скодта, уӕд мӕгуыр йӕ бон. Ма фӕгӕпп кодта хӕдзары ма афтӕ, зоныс цы дам ды зӕгъон, Нафи? Ды, дам, сабыр лӕг дӕ. Фӕлӕ, дам, мӕнӕн нӕ прадед Хаджи хуынди. Нӕ фыдӕн йӕ фыдыфыд. Мӕ уыди княз. Бирӕ ерын къуыдары зӕхх нӕй. Ахӕм еныр дӕр мах-иу куы цардыстӕм, ӕмӕ дӕр ӕндӕр дзы зӕхх нӕй. Иу дӕр у хӕхтӕ. Мадам уымӕн бирӕ зӕхх уыди, мӕ уыди князмӕ кадджын лӕг уыди, мӕ йӕ ном хуынди Хаджи. Мӕ та Нафийӕн афтӕ зӕгъы, Нафи, ӕз сӕрыстыр лӕг дӕн, ӕз фӕсномгӕн исын мӕ фыдыфыды ном Хаджи. Мӕ алырдыгӕй райдыдта, стӕй дӕр райдыдта фыссын, адон дӕр райтагъд сахуыр сты мӕ схаджетӕй. Иу хатт ма уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, цыппӕрӕм октябры Ирон театры кӕй уыдзӕн журнал Мах дуджы хъӕппӕрисӕй Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджеты Таймуразы мысӕн изӕр. Сфӕлдыстадон къорд ныртӕккӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ нын фадат ис комкоммӕ эфирмӕ рацӕуынӕн. Бафӕлвардзыстӕм ирон театры актрисӕ Ласойты Зитӕимӕ телефонӕй бадзурын. О, бастдзинад ис. Уӕ зӕр хорз, Зитӕ, хъусӕм дӕм. Де зӕр хорз, Лада! Мах тынг ӕхсызгонӕй кусӕм алы изӕр дӕр. Мӕнӕ ацы студийы рымбырд вӕййӕм, чи заргӕ кӕны, чи цӕгъдгӕ. Ис ныл ӕвӕрд стыр бӕрнон хӕс. Къорд у стырдӕр, фӕлӕ мах уал мӕнӕ ам иу цалдӕр адӕймагӕй рымбырд сты. Мӕнӕ зары Эльвира, Сохъуырты Эльвира, Илаты Тимур. Фортепианойыл цӕгъды Берозты Мадинӕ. Хъазыбег, Бекъуырсты. Клава Тотрадз ацы зарӕг сымах фыццаг хатт фехъуыстат, уый тыххӕй ӕмӕ нырма никуы азӕлыдис, репетици цӕуы. Ацы сахат дӕр алы изӕр ацы курдиатджын фӕсивӕд рымбырд вӕййынц ӕмӕ. Тотрадзы, Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ фыст зарджытӕ, Нафийы ныхӕстӕм гӕсгӕ зарджытӕ кӕнынц. Ӕрбазыдтай зарӕг цы у, уый? Зонын. Йӕ дзырдтӕ йын зонын. Цӕмӕй йӕ зонай, Хаджийы фырт йӕхӕдӕг хорз зарыди. Героикон зарджытӕ дӕр, стӕй лирикон зарджытӕ дӕр. Ӕмӕ йӕхи фыст зарджытӕ хъуыдымӕ кӕн иу ӕрбадтис иу гитарӕ, гитарӕ йӕм кӕцӕйдӕр ӕрбахаудта ӕмӕ иу ӕрбадтис, ӕмӕ-иу цӕгъды ӕмӕ зарыди йӕ иу ӕмдзӕвгӕ йӕхӕдӕг. Горӕт аныгъуылд мигъы, Тары ууилы рӕстӕджы хай, мах хъӕдласӕджы дзоныгъау уигъы афтид трамвай. Мын ацы зарӕг йӕ разы ныхӕстӕм гӕсгӕ. Дӕр хуызы зарыди. Абон дӕр мӕ хъустыл уайы. Ис. Йӕхи бауыгъта мӕнӕ. Берозты Мадинӕ ныффыста музыкӕ се ппӕт зарджытӕн дӕр. Нафийӕн дӕр диссаджы зарӕг равзӕрстой, куывтой сӕхимидӕг адӕм, сӕ хӕлӕрттӕн, сӕ бинонтӕн, сӕ сывӕллӕттӕн, ӕз та мӕхинымӕр. Мӕхимидӕг куывтон дӕуӕн. Йӕ фыццаг уарзонӕн. Ӕмӕ тынг цымыдисаг уыдзӕнис цыппӕрӕм октябры фембӕлд, мысӕн изӕр ӕмӕ табуафси. Чидӕриддӕр нӕм кӕсы, бацӕуӕн уыдзӕнис лӕвар, ӕрбацӕуӕнт-иу. Рацӕуӕд табуафси. Дыууӕ поэтмӕ дӕр йӕ зарӕджы ныхӕстӕ Литинституты куы ахуыр кодтон, нӕм уыди курс песенников, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕрбацыди лектор ӕмӕ афтӕ, если кто-то хочет писать песенные тексты, не старайтесь образно, а старайтесь музыкально. Да? Ӕмӕ ой бирӕтӕ не мбарынц, ма афтӕ ӕнхъӕлынц, мӕнӕ хорз ӕмдзӕвгӕ, уӕд ӕй зарын хъӕуы. Уӕд афтӕмӕй Пушкины ӕмдзӕвгӕтӕ иууылдӕр зариккой, фӕлӕ сӕ Лермонты ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕлӕ дзы музыкалон чи у, уыдон ӕмӕ сӕ кӕд раст ӕвзара композитор, уӕд дзӕбӕх зарджытӕ, бирӕ зарджытӕ, Хаджийы фырттӕ бирӕ зарджытӕ. Цыппӕрӕм октябры дӕ хъуыды зӕгъ концерты фӕстӕ. Ӕз мӕ хъуыды мӕ цӕмӕ зӕгъӕн, зарӕджы тексттӕ бынтондӕр хуызон сты. Ӕрбада образнее чи у, цӕмӕй йӕ зонай, иу хатт Евтушенко ныффыста статья. Змалиты институты куы ахуыр кодтон Хазейы фыртимӕ, уӕд. Ӕмӕ ныффыста афтӕ: прежде чем научиться писать стихи, надо научиться читать стихи. Ме кӕддӕр кӕмӕндӕр загътон, цыдӕр ӕды. Ӕмӕ мӕ ахӕм сси мӕ ам скӕсын нӕ зонын. Мӕ ма уӕд дӕлӕ сылгоймӕгтӕ проспекты чингуытӕ касты. Мӕ зӕгъын, дӕлӕ сылгоймӕгты фен, мадам фен. Мӕ зӕгъын, уыдон иу каст кӕнынц. Поэт та, зӕгъын, поэт ӕндӕрхуызон. Мӕ йын, зӕгъын, йӕ образный хъуыдыгӕнӕг, додӕттӕ фӕзмынӕн хъӕуы. Режиссер мӕм мӕ хъусы дзуры, зӕгъгӕ, рӕстӕг фӕвӕй, фӕлӕ ма ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй. Мадзал мын ацы цы мадзалы кой кӕнӕм, уымӕн баххуыс кодта Уататы Зелим. Фӕлӕ, Клавдия, ды дӕр стыр куыст кӕныс, архайыс, цӕмӕй сӕ де фсымӕрты ном рох ма уа, цӕмӕй сӕ куыстытӕ ногӕй мыхуыры цӕуой, раздисты чингуытӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕм чи фӕкаст, ахӕм адӕм дӕр уыдис. Стӕй мӕнӕ гъер цыппӕрӕм октябры Ирон театрмӕ мӕ гӕсгӕ уыдзӕнис чингуытӕм презентаци нӕ уыдзӕн, фӕлӕ сӕ фенӕн уыдзӕнис ног рауагъд чингуытӕн. Равдыст уыдзӕни. Равдыст. Ӕз нӕ фирма рынчын куыд фондз азы рынчын фӕцис. Мӕнмӕ уыдис, уымӕн йе фсин йӕ разӕй ацыди мӕ. Мӕнмӕ уыдис, мӕ иу райсом раджы фӕдзырдта, мӕм афтӕ Клава, ӕвӕццӕгӕн, зондджын лӕг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ цард раздӕр фенкъары. Цы ми кӕндзӕн, уый. Мӕ мын афтӕ цыдӕриддӕр дам ныффыстон, уыдон дам рымбырд кӕн, мӕ дам кӕд никӕй хъӕуой, уӕд дам сӕ басудз. Мӕ куырыхон ӕфсымӕр уым раст нӕ уыд. Уымӕн мӕ сӕ уый ацы мӕнг дунейӕ куы ацыдис, уӕд сӕ райдыдтон ӕмбырд кӕнын. Фӕлӕ ӕрма куы царди, ӕрма дзӕбӕх куы уыди, уӕддӕр рынчынгонд уыди мӕ тынг тыхсти, ома иу дӕстон дӕр уӕддӕр куы рауагътаин. Мӕ йын ӕз афтӕ зӕгъын, Нафи, мӕ зӕгъын президент зӕгъ, мӕ дам мын нӕ ратдзӕн ӕхца, мӕ дам Америкӕмӕ цӕуын. Мӕ йын ӕз афтӕ зӕгъын, Нафи зӕгъ, ды великий лӕг дӕ, мӕ дӕ куы рарвита, уӕд дӕм год кӕс, фӕлӕ зӕгъ, та Хуымӕтӕг Бацӕвдзӕн. Профессор хуымӕтӕг Кӕд мын радта, уӕд хорз, кӕд мын нӕ радта, зӕгъын рацӕвдзынӕн. Бацыдтӕн, уӕд уыди Тыбылты Леонид Харитоны фырт. Президент. Мӕ ма ахӕм дзӕбӕх райста, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Райста ма миллион мӕ мын ӕрдӕг радта. Рауадздам Нафийы чингуытӕ, кӕд дӕм сӕ ӕрӕмбырд кодтай, уӕд. Мӕ дзы иумӕ ӕрӕмбырд кодтам, сӕнӕри дӕр ӕмбырд кодтон, ӕмӕ дӕс томы Нафирмӕ удгасты афтӕмӕй рацыдысты. Ӕмӕ мын уым Хуссар Ирыстоны, ӕви дӕр ма мӕ зӕгъын фӕнды, Хуссар Ирыстоны мын загътой, иу чиныг, дам, дзы рауадздзыстӕм ацы ӕхцатӕй. Ардӕм ӕрцыдтӕн, мӕ уӕд ам чи уыди Иры, уый та мын афтӕ дыууӕ чиныг, дам. Стӕй Нафи мӕгуыр, нӕ дам ды дзырдтой, цӕмӕ дам бацыдтӕн, дам дзы ницы уайвӕддӕр. Зӕгъӕм, иу ма, иу йедмӕ мын иу бынат. Мӕ бацыдтӕн зонад-иртасӕг институтмӕ Хъаныхъуаты Зӕлинӕмӕ. Мӕ мӕгуыр ахӕм Нафи рынчын кӕми, ахӕм хъыг уыди мӕ дам, ацы мӕ дам Нафийӕн афтӕ зӕгъ, мӕн иу капек дӕр нӕ хъӕуы, 10 томы дӕр уадзын. Ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт, абон дӕр мӕ зӕр цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ мӕ зӕрдыл лӕудзӕни. Ӕмӕ йын ӕз афтӕ зӕгъын, Залина Владимировна, мӕм нӕм ӕхцатӕ ис, ӕрмӕст сӕ рауадз. Рауагъта сӕ сӕгӕй дӕр. Абон дӕр дӕлӕ уым сты. Мӕнӕ фирмӕ удыгас уыди, афтӕмӕй сӕ райстам, мӕ сыл тыхсти, мӕгуыр, афтӕ сӕрфта сӕ, сӕрфта сӕ. Стӕй мын афтӕ куы загъта, басудз-иу сӕ, уӕд бӕгуыдӕр куы ацыди ацы мӕнг дунейӕ, уӕд райдыдтон ӕмбырд кӕнын. Рукописи не горят, ма зын тӕрс. Рукописи не горят, но их могут мӕнӕ архив куы хастон, Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ уыцы чингуытӕ кӕй хъӕуынц, ахӕм адӕм разындысты. Стӕй Нафи хуымӕтӕг адӕймаг нӕ уыдис. Хуымӕтӕг адӕймагӕн йӕ номыл стъалы дӕр дӕр алы районтӕй дӕр мӕм дзурынц Хуссарӕй, Цӕгатӕй. Иуыл адӕм ӕри тагъддӕр рахӕсс чингуытӕ ӕмӕ сӕ балхӕнӕм. Нафи мын афтӕ загъта, иу чиныг дӕр дам дзы ма ауӕй кӕн. Куы дам сӕ рауадзай, зӕгъын, рауадзой, уал сӕ фӕлӕвыр ницы рауагътон. Ныр мӕнӕн баххуыс кодтой уыцы хъуыддаджы Леонид Харитонович загътон Тыбылты президент, дыккаг президент та уыди Бибылты Анатолий Ильич. Мӕм радта 2 миллионы ӕхца. Битарты Вячеслав Зелимханович мын радта 400 тысяч. Мӕ сӕ ӕрбарвыстой рауагъдад Ирмӕ. Фӕлӕ дзы уӕды директор уыди Таутиаты Хъазбег мӕ дзы иу чиныг дӕр нӕ рауагъта. Ӕхца та абон дӕр кӕм сты, уымӕн ницы зонын. Цы сӕ фӕкодта, мӕ бафӕрсын ӕй хъӕуы. Мӕн уымӕ нӕма ӕвдӕлди, фӕлӕ мӕхицӕй та мын айста 260 000 Таймуразы тыххӕй. Уыдон дӕр фесӕфтысты. Фӕлӕ абон... Нӕ кӕнын уыдон кой. Фӕлӕ абон полкъайыл ис Нафийӕн 60 томы, Таймуразӕн та ӕртӕ. Стӕй уӕларвы ссыгъд йӕ номыл стъалы. Стӕй уӕларвыл уым Хуссар Ирыстоны президент айбӕрц хорздзинӕдтӕ сарӕзта Нафийӕн нӕ, мӕ йӕ номыл бакодта. Кӕцы президент? Стӕй ноджы уӕды культурӕйы чи уыди министр Жанна, уый Роскосмосы йын бакӕнын кодта звезда над Кавказом. Мӕ ерын дӕр судзы уыцы звезда. Стӕй ма ноджы безымянная вершина, вершина на высоте 35 тысяч метров между вулканами Кель и Шерхох по предложению президента Южной Осетии Анатолия Ильича Бибилова названа именем великого осетинского писателя Нафи Григорьевича Джусойты. Ӕвӕццӕгӕн. Фарастӕм май та. Из Исландии рейс Рейкьявик-Москва 23 часа 20 минут был посвящен летчику, участнику Великой Отечественной войны, майору авиации, выдающемуся деятелю осетинской культуры Нафи Григорьевичу Джусойте. Нафи уыдис хӕстон адӕймаг, хӕсты ветеран. Томтӕ иуылдӕр цӕттӕ сты, мӕнӕ ерын цыппӕрӕм раст загъта Лада, цыппӕрӕм октябрь уыдзӕнис мысӕн изӕр, мӕ сӕ уырдӕм ӕрбахӕсдзӕн, мӕ сӕ адӕм фендзысты иуылдӕр. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ, Клава. Ам стъол сӕвӕрдтаин, фӕлӕ мах кой кӕнӕм поэтты кой, не хсӕн ис поэт, ӕмӕ хъуамӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмдзӕвгӕйы фӕуӕм. Ныр дӕй ӕцӕгӕйдӕр ӕмдзӕвгӕ фӕуӕм ма Нафи куы ацыди ӕцӕг дунемӕ, мӕ уӕлӕ кӕм баныгӕдтой, уымӕн Иосы цырт куы федтон, Чъребайы арӕх вӕййын. Мӕ бабӕрӕг кӕнӕн... Уырдыгон сиахс у. Бабӕрӕг кӕнӕн Гуыцмӕзты Алешы ингӕн. Ингӕн дӕр. Ӕмӕ Нафийы ингӕн дӕр. Ӕмӕ куы федтон, науӕд ӕз мӕхӕдӕг аивады нӕ куыстон, нывгӕнӕг уыдтӕн ӕмӕ скульптурӕйӕн дӕр цыдӕртӕ ӕмбӕрстон. Ӕмӕ мын кӕмдӕр зын уыди уыцы уымӕн ӕмӕ мӕнӕ аивад дзы нӕй, нӕ, ӕмӕ ныффыстон ӕмдзӕвгӕ Ныхас Нафиимӕ. Нафи ӕмдзӕвгӕ Ныхас зӕрдӕйы кӕрддзӕмы хъама, уый лӕджы гакк у ӕви циу, дзырдӕй де знаг зӕрддзӕф уа хъуамӕ хъама афадар иу. Уыдон Нафийӕн йӕхи ныхӕстӕ. Ме мдзӕвгӕ райдыдта афтӕ: Дӕн Чъребайы, абон ме рдхӕрдтӕй никӕмӕ дзурын, райсоммӕ баззайдзӕн дзагдарӕй дурын. Цӕуын иунӕгӕй горӕты сӕрмӕ нӕзыджын къохмӕ, ам мӕ Нафийы ӕнӕдзургӕ хоны дзырды сӕрыл тохмӕ. Ам мысын мӕ рагбонтӕ цадӕг, куыд кодтам Мӕскуыйы мах ахуыр Хаджеимӕ иумӕ немӕ гӕстӕн, куыд цардыстӕм иумӕ рӕстӕй, куыд кодтам кӕрӕдзийӕн аргъ, ӕхстуадӕй нӕ рӕстӕг куыд тахт, куыд ыл ластой бонтӕ сӕ адӕг. Нафи уыд Мӕскуыйы нымад лӕг, уырдӕм-иу арӕх ӕруад, нӕ иумӕйаг хӕдзары хибарӕй цард ам фысджытӕн уазӕгуат уыд. Мах-иу ӕндӕр хорз цы хъуыд, йӕ хардзӕй-иу кодтам къуыригӕйттӕ минас. Ӕмбӕрстам Нафийӕн йӕ хиндзаст, уый касти азты бӕрзондӕй нӕ алкӕй зондмӕ. Мах та-иу уыцы рӕстӕджы куыд лӕгӕй кастыстӕм йӕ дзыппы бӕркадмӕ ныллӕгӕй. Уӕвгӕ-иу куы нӕ уыд Мӕскуыйы Нафи, уӕддӕр-иу нӕ уыди нӕ рӕбын афтид, уӕддӕр-иу нӕ уагъта уый хъаджджын, уӕддӕр-иу нӕ постӕйы руаджы ссардта йӕ хорзӕх, Нафи уыди хорз лӕг. Ныр мӕнӕ йӕ ингӕны уӕлхъус лӕууын, мӕхинымӕр сабыр цӕссыгӕй кӕуын, мӕ цӕстӕ донласт, хуылыдз. Чъребайы сӕрмӕ Нафийӕн йӕ фӕлгонц, йӕ фӕлгӕсӕн рындз, мӕ кары бӕрзондӕй кӕсын йӕ цыртмӕ, цы зӕгъон ныр хъуамӕ. Йӕ цырд дзуапп нӕ дӕтты йӕ цытӕн, зӕрдӕ нырхӕндӕг, ӕмӕ йын мӕхӕдӕг фӕлварын нывӕндын йӕ цырт, фӕлгӕсы бӕрзондӕй Цхинвалмӕ йӕ цыт. Дун-дунетӕм ӕххӕсс йӕ зӕрдӕйы рухс, у Ирыстон йӕ хорзӕхӕй буц, алы къӕсмӕ фӕхӕццӕ йӕ зӕрдӕйы хъарм, алкӕй риуы ӕрцард йӕ рухс дзырдты фарн, ныхас зӕрдӕйы нал у фыццагау ӕмбӕхст, Алчи дзуры йӕ хъӕбулмӕ абон иронау, абон уарзы ирон лӕг ирон ӕргомӕй, комӕй-коммӕ ирон зарӕг уадау тӕхы ӕмӕ тауы ирон фарн фыдӕлты зӕххыл. Ӕз Цхинвалмӕ кӕсын, ӕз абон дӕн ам, Нафи та йӕ уды ӕргомӕй ӕхсӕвӕй уа бонӕй дары Ирыл йӕ арм. Нӕй мардӕй, дзуарӕй хъауджы фӕзӕгъынц сӕ арфӕ у иу, уӕдӕ Хуыцау ӕмӕ Нафийы арфӕйы руаджы тъымы-тъыматӕм фӕцӕрӕд нӕ Ир. Бузныг. Лада, бузныг ма зӕгъон издӕсытӕли. Хӕрзцыбырӕй. Хӕрзцыбырӕй. Бузныг зӕгъын мӕ фӕнды, ӕппӕт томтӕ рауагътой рауагъдад Ир. Йӕ сӕргълӕууӕг у Хацырты Олеся. Ӕмӕ мын Лада, уый мын уыйбӕрц балӕггад кодта уыцы Иры кусджытӕ, нӕ, цыдӕриддӕр рауагътон, иуылдӕр уыдон фӕрцы. Уыдон сты редактортӕ, йӕхӕдӕг фыццаджы фыццаг сӕ сӕргълӕуд Хацырты Олеся, стӕй Дзуццаты Зӕлинӕ, стӕй Милуся, стӕй Хъазбег Мамукаты, стӕй Зара Мисикова, Догузова, Царакова Алла, уыдон иуылдӕр алы дамгъӕйыл дӕр сӕ армы вӕрди Нафи Таймуразы. Ӕмӕ сын бузныг зӕгъын, бузныг зӕгъын, ноджы мӕнӕ ма иу хъуыддаг сырӕзти, уый Къостамӕ Нафиеттӕмӕ никӕмӕн и. Мӕнӕ библиотекӕйы кусӕг цы хуыйны Мурашты? На, не Мурашева, а этот Клава, нӕ рӕстӕг тынг нӕ рӕстӕгӕй тынг ахӕццӕ стӕм. Иуылдӕр цыдӕриддӕр Нафиан чингуытӕ иуылдӕр цифровой сӕ сарӕзта. Дзукатӕй, Дзукаты Света. Стыр бакӕн дамгъӕ бар алцыдӕр дӕ разы фестдзӕни. Мӕ сын бузныг, стыр бузныг уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Нафимӕ Таймуразы рцыдмӕ бирӕ нӕнизӕй цӕрут, уе ппӕт дӕр чидӕриддӕр мын баххуыс кодта уыдон. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Арӕх фехъусӕм, ирон хӕсмӕ тындзӕн нӕй, зӕгъгӕ, цымӕ цӕуыннӕ? Афтӕ ахъуыды кӕндзысты бирӕтӕ. Ӕмӕ йын, чи зоны, сымах сӕхимӕ гӕсгӕ дзуапп дӕр ратдзысты. Гӕнӕн ис, ӕмӕ дӕ зонд кӕнӕ дӕ зӕрдӕ иу цавӕрдӕр монцтӕм бӕлдзысты, фӕлӕ де гъдау та нӕ бауадздзӕн сӕ фӕдыл ацӕуын. Стыр философон хъуыды ис ацы ныхасы, фӕлӕ дзы мах абон спайда кӕндзыстӕм ӕрмӕст иу хъуыддаджы. Алы рӕстӕджыты адӕймаджы, уӕлдайдӕр та сылгоймаджы уӕлӕдарӕс куыд ивта, уымӕ здӕхӕм айзӕр не ргом. Нӕ дзырды сӕр уыдзӕн ӕгъдау, уыимӕ куыд фидыдта, кӕнӕ куыд нӕ фидыдта, уый дӕр. Уӕвгӕ, цы у модӕ ӕмӕ алы рӕстӕджыты цӕмӕй хицӕн кодта, ныхӕстӕ кӕндзыстӕм ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Ныхасы координацион советы уӕнг Байсӕгъурты Эдуард ӕмӕ филологон наукӕты кандидат Абайты Васойы номыл гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты хистӕр наукон кусӕг Хъуысаты Зӕлинӕимӕ. Уе зӕр хорз! Ирон сылгоймаджы уӕздандзинад разгӕмтты. Уӕдӕ абоны уӕлӕдарӕс та йӕ кӕцы миддуне ӕвдисы? Ӕвӕццӕгӕн, Зӕлинӕ, уый дӕумӕ уыдзӕн уыцы фарст. Уый абон махӕн нӕ ныхасы сӕр дӕр ӕмӕ уал афӕлгӕсӕм ӕнусы сӕрты кадӕн цы уӕлӕдарӕс баззадис, уый истори ӕмӕ йӕ нысаниуӕгмӕ. Уе зӕр хорз ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Лада, абон ӕхсӕнады размӕ цы фарстатӕ рахастат, ууыл дзӕвгар рӕстӕг хъуыды кӕнынц, куыд ахуыргӕндтӕ, афтӕ культурӕмӕ, аивадмӕ бар чи дары, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт адӕм дӕр нӕ. Суанг ма йӕ рӕстӕджы зындгонд ахуыргонд Эммануил Кант афтӕ фыста, ома модӕ ӕмӕ адӕмон уӕлӕдарӕс нӕм вӕрд сты кӕрӕдзимӕ ныхывӕрд. Ныхывӕрд. Ӕмӕ афтӕ фыста, модӕ тырны фылдӕр рӕсугъддзинадмӕ нӕ, фӕлӕ ногдзинадмӕ. Ӕмӕ уыцы ногдзинад тагъд аивы. Ӕмӕ йӕ арӕх ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый Канты хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы ногдзинад уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ алкӕддӕр хорздзинадмӕ нӕ фӕвӕййы. Ӕмӕ раст у, йӕ рагон уӕлӕдарӕс, рагон культурӕ, адӕмон культурӕ ӕмӕ нырыккон модӕйы хсӕн ис хахх. Нӕ? Ӕмӕ цӕмӕй уыцы хаххы сӕрты ахизай, ууыл тынг лӕмбынӕг ахъуыды кӕнын хъӕуы. Ерма дӕнцӕгӕн ӕрбахӕссон модӕйы историк Екатерина Васильевайы ӕрмӕгӕй скъуыддзаг. Уый уыцы хаххы тыххӕй дзырдта, нырыккон архайджытӕн цас фылдӕр бахизой уыцы хаххы сӕрты ӕмӕ цас фылдӕр ӕнӕхъуаджы ивддзинӕдтӕ саразой, уыйбӕрц сӕм хуыздӕр кӕсы. Фӕлӕ йӕ мах дӕр ӕмбарӕм, цӕмӕй модӕ у цыбыр рӕстӕгмӕ. Адӕмон уӕлӕдарӕс та у нӕ рагфыдӕлтӕ мингай ӕмӕ сӕдӕгай азты размӕ ӕппӕт дунейы хӕзнадон цӕмӕй фӕхъӕздыгдӕр кодтой, уыцы алӕмӕты дзаумӕттӕ ӕмӕ йӕ сӕ мах замантӕм дзӕбӕхӕй кӕй фӕхӕццӕ кодтой, уыдон. Фӕнды мӕ бафӕрсын Эдуарды, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, адӕймаджы уӕлӕдарӕс гом кӕны йӕ миддуне, йе рдыг куыд нӕлгоймаг бакастӕ сылгоймагмӕ, ӕмӕ дӕ бон у зӕгъын ацы сылгоймаг тыххӕй йӕ характер афтӕ зӕгъӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ гом кӕны амоны, фӕлӕ стӕм сылгоймаджы фендзынӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ ирон миддуне чи ргом кӕны, ахӕм уӕлӕдарӕс кӕуыл ис, уый. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, аххосджын дӕр никӕй кӕныстӕм, уый тыххӕй ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ ныртӕккӕйы царды алцыдӕр баст у модӕимӕ. Ӕмӕ маркетологтӕ дӕр уӕдӕ сӕ куыст хорз кӕнынц, ӕмӕ ӕхсӕнадмӕ сылгоймӕгтӕн дӕр, нӕлгоймӕгтӕн дӕр ахӕм хъуыдытӕ уӕддӕр рекламӕйы уылты бахӕссынц. Ӕмӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ ацы дзаума у нырыккон, ацы дзаума у ног, ӕмӕ адӕймагӕн та йӕ миддуне афтӕ конд у, ома алкӕй дӕр фӕфӕнды, ӕвӕццӕгӕн, ног исты бавзарын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ сыл цы информацион поток цӕуы рекламӕйӕ, уый тынг фӕбӕрӕг вӕййы. Куыд нӕлгоймӕгтыл, афтӕ сылгоймӕгтыл дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, чи цы республикӕйы сӕр кӕнӕ цы наци хӕссы, уыцы уӕлӕдарӕсмӕ куыддӕр цыма хӕстӕг, ну ма ис ӕй бамбарын, хай у ахӕм нацийӕ, ахӕм нацийӕ, зӕгъӕм, ӕрӕджы нӕ хӕстӕджытӕ ссыдысты Уӕрӕсейы горӕтӕй ӕмӕ фсин бамбарын кодта йӕ чындзӕн, фсин дӕр ӕрдӕг урсаг, кӕдӕм дзы сты уыдон тайрӕттӕ. Ома, дӕ уӕлӕдарӕс хъуамӕ уа аив, ипкӕ дыл хъуамӕ уа. Дарддӕр цы уыдис, дарддӕр ссыдысты ӕмӕ уынынц нӕхи ирон сылгоймӕгтӕ, ацӕргӕ сылгоймӕгтӕ дӕр, чи хӕлӕфты, чи куыд ӕрбацыдысты. Мӕн ма цы зӕгъын фӕнды, ӕцӕгӕн хуымӕтӕг фарстатӕ алчидӕр йӕхимӕ хъуамӕ бадӕтта. Хуымӕтӕг фарста. Мӕ фыццаг фарста, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ ахӕм уа, ӕмӕ мӕ мады мад ахӕм уӕлӕдарӕс искуы уыди, кӕннод мӕ мад ахӕм уӕлӕдарӕс искуы уыди, мӕ бӕлвырд иууылдӕр дзуапп ратдзысты нӕ уыдысты. Амӕй цы хъуыды ратӕдзы, ахӕм хъуыды дзы ратӕдзы ӕмӕ афтӕ уа ӕмӕ кӕнӕм фӕзмынгӕ. Уый хорз хабар нӕу, фӕзмынгӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ иугай иу цыдӕртӕ хъуамӕ хуыздӕр нӕ фӕлгонц аккагдӕр ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ чи у, ахӕмтӕ хъуамӕ бафиппайӕм, фӕлӕ ӕртӕккӕ цы фӕлгонцтӕ парахат кӕнынц рекламӕ дӕр, дзаумӕттӕ хуыйджытӕ дӕр, уыдон зӕгъӕн ис, ӕнӕ гуырысхойӕ ирон адӕмӕн нӕ бӕззынц. Раздӕр дӕр зонындзинӕдтӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Ӕнӕмӕнг. Лада, ды дӕр раст загътай. Адӕмы хатт базонӕн и йӕ дарӕсӕй, уӕлдайдӕр та адӕмон дарӕсӕй. Цалынмӕ адӕймаг йӕ мадӕлон ӕвзагыл не сдзуры, йе гъдау нӕ равдисы, цалынмӕ йе цыдӕр арф миддунейы хъуыддӕгтӕ нӕ раргом кӕны, нӕ, уӕдмӕ йӕ базонӕм ӕрмӕстдӕр йӕ дарӕсӕй. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ адӕмон уӕлӕдарӕс хъуамӕ ивддзинӕдтӕ ма ййафа. Йер мӕнӕ хуыйджыты тыххӕй дӕр загътой, нӕ? Ӕмӕ та модӕйы фарстатӕм раздӕхӕм, уымӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр афтӕ зӕгъынц. Се сфӕлдыстад уый мӕнӕ хуымӕтӕг адӕмӕн ӕмӕ ӕхсӕнады дарынмӕ не сты. Уыдон сты куыд аивад. Ӕмӕ сӕ ӕрмӕст хъуамӕ ӕвдисой, куыд фӕзӕгъынц сӕхӕдӕг, подиумы. Нӕ? Фӕлӕ дзы цыдӕр хӕйттӕ дӕр ӕнӕмӕнг цард ивы. Нӕ? Ӕмӕ ӕнӕмӕнг ивдзинӕдтӕ цӕуы. Фӕлӕ адӕмон дарӕс хъуамӕ ма ййафа ивдзинӕдтӕ, уымӕн ӕмӕ уым ис арф мидис. Ома модӕ не историйы бындур баст у традициимӕ, нӕ фӕлӕ цӕмӕн цыма афтӕ арӕх ивы уӕлӕдарӕсы модӕ? Рӕстӕг ивы ӕмӕ уӕлӕдарӕсы модӕ дӕр ивы, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕд ӕмӕ стӕм мах ирон адӕм, уӕд хъуамӕ арф хъуыды кӕнӕм, цы дарӕсы ӕмбӕлы адӕмы хсӕнмӕ рацӕуын. Ерма мӕ фӕнды зӕгъын уыцы хъуыддаг, ӕмӕ рагӕй ис мӕ мӕ хъуыдыйы мӕнӕ дзаумӕттӕ чи хуыйы, уыдонмӕ басидон, зӕгъгӕ, нӕ ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн бахуыйой, мӕнӕ куыд урсагауӕй зӕгъон, церемониальная одежда, зӕгъгӕ, нӕ, уымӕн ӕмӕ алы адӕмтӕм ис сӕхи уӕлӕдарӕс, сӕ аргъуантӕм, сӕ мӕсджыттӕм сӕм фӕцӕуынц уыдон. Махӕн дӕр хъуамӕ нӕ кувӕндӕттӕм цӕуын, цӕуынмӕ уа хицӕн дзаума. Мӕ уый уыдзӕни тынг рӕсугъд, уымӕн ӕмӕ хӕстӕг мӕ уым модӕйы кусджытӕ дӕр сӕ дӕсныйад равдисиккой, уӕд. Уый хорз у, хорз хъуыды у, фӕлӕ ма кӕс, модӕ ма цӕмӕй аразгӕ у. Иутӕ сты бонджын, иннӕтӕ цыбыр къух нӕ, ӕмӕ се ппӕты къух нӕ фӕамоны. Ӕмӕ та амӕй дӕр бизнес куы саразой, уӕд куыд уыдзӕнис? Нырмӕ куыд уыди? Уӕд та хицӕн кӕндзыстӕм, кӕйдӕр бон ссис уыцы уӕлӕдарӕс самал кӕнын ӕмӕ дӕ хъуыды адаргъ кӕнын мӕ фӕнды, цӕмӕй алкӕмӕй алкӕй бон уа самал кӕнын. Уый раст у, раст. Ныртӕккӕ ӕнӕзӕгъгӕ нӕй ахӕм цауӕн дӕр, ӕмӕ абоны дуджы кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ модӕ уӕлӕдарӕс кой кӕнӕм нӕ, фӕлӕ ма цӕмӕдӕр гӕсгӕ модӕ сси цӕсгомы цъар ивын, силиконӕй хи байдзаг кӕн ӕмӕ уыимӕ канд сылгоймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ Эдуард нӕлгоймӕгтӕ дӕр сымбӕлӕм ахӕм цаутыл дӕр. Ӕнцон дзурын нӕу ацы темӕйыл. Мӕр куы зӕгъӕм, цыдӕр хъӕндзинӕдтӕй адӕймаг райгуырди цыдӕр хъӕндзинӕдтимӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн. Хъӕндзинад у, афтӕ йӕ нымайыс, нӕ? Ома, кӕмӕндӕр, зӕгъгӕ, йӕ хъустӕ фӕрсыздӕм сты, ома гуыргӕ афтӕмӕй ракодта, уӕд гӕнӕн ис мӕ цыдӕртӕ бараст кӕнӕн и, фӕлӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ цы уынӕм, иууылдӕр иухуызон куыд свӕййынц, дохтыртӕм куы бацӕуынц, уӕд пластический хирургтӕм, уӕд уымӕй хорз ницы и, ӕмӕ адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхи фесафы. Лада, фаутӕ ӕвӕрын ӕнцон у, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕхицӕй йӕ зӕгъын, фаутӕ не вӕрын. Фау не вӕрӕм. Ома иууылдӕр иухуызон систӕм, куыд нӕ уӕлӕдарӕсӕй, куыд нӕ цӕсгом Ӕз ӕй зонын, цӕмӕ уайы афтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый у, бахатыр кӕн, фӕлӕ нӕлгоймӕгты аххос, нӕлгоймӕгты зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуид, ахӕм. Ӕмӕ ӕргомӕй куы фӕзӕгъынц, нӕ цӕуы нӕ зӕрдӕмӕ Эдуард, зӕгъ-ма. Ну, ӕнӕмӕнг, иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, уый фӕзмӕнт Ома сылгоймӕгты кой кӕнӕм, ӕрды бакӕсдзынӕ сылгоймаг, зӕгъӕм, силиконӕй аивгонд у, зӕгъгӕ. Ӕз дзуапп ратдзынӕн мӕхиуӕттыл, мӕ бинонтыл, мӕ дзы иуӕн дӕр силиконимӕ дзы. Зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕм сылгоймаг? Йе иууылдӕр иухуызон куы уой, мӕ хицӕн куы ницӕмӕй кӕной, уӕд дзы зӕрдӕмӕдзӕугӕйӕ дӕр уӕлдай ницы и. Зӕлинӕ бахатыр кӕд ныхасы разӕй фӕдӕнмӕ. Нӕ, мах мӕнӕ ирон дарӕсы кой дӕр куы акӕниккам, цӕмӕй йӕ ӕмбарой, цы алӕмӕты дарӕс у ӕмӕ цы арф хъуыдытӕ ӕмӕ цы сакралон мидис ис алы хайӕн дӕр нӕ адӕмон уӕлӕдарӕсӕн. Мах ныхас кӕнӕм, ӕмӕ мӕнӕн та мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты иу зарӕджы ныхӕстӕ. Цӕй ма нана хой, цӕй ма баба хой, афтӕ дзӕбӕх у, афтӕ рӕсугъд у модӕйы хонынц, зӕгъгӕ. Цымӕ ӕцӕгӕй та цы у модӕ, цӕмӕн афтӕ тындзӕм йӕ фӕстӕ, цӕмӕн хӕццӕ кӕнӕм ӕцӕг модӕ ӕмӕ алыхуызон бызгъуыр дарӕстӕ. Акӕсут-ма, ӕцӕгӕйдӕр модӕмӕ бар чи дары, уыцы зындгонд адӕмы коллекцитӕм ӕмӕ уӕхӕдӕг скӕндзыстут хатдзӕгтӕ. Цымӕ цавӕр хатдзӕг скодта Ӕлборты Алисӕ та бакӕсӕм. Модӕ хонынц. Чи французаг ӕмӕ итайлаг модӕйы домӕнтӕ хынцгӕ йӕхимӕ зилы, чи та нӕ. Алы рӕстӕджы дӕр уыд, уӕлӕдарӕсыл чи фӕзынд, ахӕм ногдзинӕдтӕ. Чи скъуыд хӕлафы цӕуы, чи гом фӕсонтимӕ, чи та иннӕрдӕм. Йӕ буар бамбӕхсы, йӕ цӕппузыртӕ та суанг йӕ хъуырмӕ сыхгӕны. Ирыстон цӕргӕйӕ ӕмӕ ирон зондахастмӕ гӕсгӕ уый цас раст у? Цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр бамбарӕм фӕсивӕдыл модӕ куыд ахады, уый тыххӕй бабӕрӕг кодта модельер Кочысаты Изольдӕйы. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ фӕсивӕд ӕртӕккӕ, уӕлдайдӕр Ирыстоны модӕйы фӕдыл тынг цӕуынц. Нӕ фӕсивӕд рӕсугъд дарӕс уарзынц. Фӕлӕ бирӕ хатт нӕ кӕстӕртӕ ӕгӕр ӕгӕр гом дарӕсы рацӕуынц ӕмӕ уый ирон чызгӕн дӕр нӕ фидауы ӕмӕ мах хъуамӕ нӕ менталитет ӕмбарӕм ӕмӕ нӕ кад, нӕ намыс хъахъхъӕнӕм. Изольдӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр фыццаджыдӕр хъуамӕ хъуыды кӕна ирон кӕй у, уый. Стӕй кӕцӕй рацыд, уыцы хӕдзар ӕгад ма кӕна, фӕлӕ йын кад цӕмӕй кӕна. Уӕлӕдарӕс та кадгӕнӕг куыд у, ӕгадгӕнӕг дӕр афтӕ. Уыцы хъуыдыйыл хӕст у Аланты Ныхасы сылгоймӕгты комитеты сӕрдар Махъоты Иринӕ дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ се стырдӕр сагъӕс у фӕсивӕды хъысмӕт, ӕмӕ ууыл рагӕй кусынц. Нӕ фӕсивӕд афтӕ куы ракӕсӕм, ӕз бирӕ фӕсарӕнты уыдтӕн, ӕмӕ махӕй рӕсугъддӕр, махӕй аивдӕр фӕсивӕд иу ран дӕр нӕй. Стӕй нӕ туджы ис нӕ традицитӕ, нӕ культурӕ, нӕ фӕсивӕдӕн. Фӕлӕ, хъыгагӕн, мӕнӕ ацы Европӕ гыццыл бахъыгдардта тынгдӕр нӕ чызджыты. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ диссаджы рӕсугъд чызджытӕ рӕсугъдӕй цӕуой. Хер нӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ фӕцӕуы, уый мах фӕзӕгъӕм фембӕлдтыты. Уӕлдӕр скъолаты дӕр, скъолаты дӕр хистӕр къласы чызджытимӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ нӕ куыст тынгдӕр у чызджытимӕ, сылгоймагимӕ, сылгоймӕгтимӕ, уый тыххӕй ӕмӕ уыдон абон ӕвзонг чызджытӕ сты, райсомӕй уыдзысты мадӕлтӕ, ӕмӕ цы чызг схъомыл кӕна ӕмӕ цы чызг фӕндагыл ӕрвӕла раст, ахӕм наци уыдзӕн райсом. Уӕдӕ Евгений Казанов та Ирыстонмӕ ссыд Сочийӕ. Республикӕйы цӕрджытӕ сӕхи куыд дарынц ӕмӕ цы уӕлӕдарӕсы цӕуынц, уый фенгӕйӕ йӕхи бафарста, ӕз афтӕ цӕуыннӕ цӕуын, зӕгъгӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ канд йӕ фады фарс нӕ аивта, фӕлӕ ма йӕ зондахаст дӕр. Среди, наверное, мужчин Нӕлгоймӕгты хсӕн афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ӕз нӕ федтон, цӕмӕй сыл модӕ тынг ахада, уый. Ирыстоны цӕрджытӕн ис хи модӕ. Уӕрӕсе Ирыстонмӕ ӕрцӕугӕйӕ сфедтон бынтон ӕндӕр адӕмы. Сӕ уӕлӕдарӕс дӕр бынтон ӕндӕр уыд. Ӕндӕр регионтӕй ардӕм чи ссӕуы, уыдонмӕ дӕр ӕнахуыр фӕкӕсдзӕн. Ам фылдӕр дарынц спортивон уӕлӕдарӕс, оверсайз кӕй хонӕм, ахӕм дзаумӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ам тынгдӕр аргъ кӕнынц, сӕхи хорз кӕм ӕнкъарынц, ахӕм дзаумӕттӕн. Сохиты Дзуццаты Оксанӕ та у бирӕсывӕллонджын ныййарӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ сывӕллӕттӕн нырыккон модӕйы хызӕгтӕ йӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъид, фӕлӕ сын фӕзӕгъы, цы сыл фидауы, сӕ модӕ дӕр уый кӕй у. Ӕртӕккӕйы модӕ кӕй хонынц, уый мӕнӕ мах хуызӕн адӕмыхатт, зӕгъӕм, Кавказы цы адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдонӕн, ома, иуыл сӕ цӕсгоммӕ гӕсгӕ нӕ вӕййы. Ис нӕм ӕгъдау, сӕрмагондӕй афтӕ мӕнӕ куы райсӕм нӕхи ирон адӕмы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕт разы нӕ вӕййынц ӕртӕккӕйы мӕнӕ уӕлӕдарӕсимӕ, ӕртӕккӕйы бакастимӕ, ома ӕрыгон фӕсивӕд ӕртӕккӕ сӕхицӕн сӕйрагдӕр уый кӕй райсынц, уый. Ис уый ӕрмӕст ӕрыгон фӕсивӕды хсӕн нӕ, фӕлӕ мӕнӕ кары адӕмы хсӕн дӕр. Фӕлӕ йӕ ма мӕ бон зӕгъын у, ома ирон адӕм мах цӕмӕй ирон стӕм, цӕмӕй нӕ ирондзинад бахъахъхъӕнӕм, уый тыххӕй нӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕркӕсын хъӕуы нӕ уӕлӕйы дарӕсмӕ, нӕхи куыд дарӕм, хиуымӕ ӕмӕ ма дзы бирӕ ратӕдзӕнтӕ ис. Ацы хъуыддагыл ӕцӕгӕйдӕр бирӕ дзурӕн ис. Алкӕмӕн дӕр уыцы иу хъуыды нӕ уыдзӕн. Чидӕр зӕгъдзӕн ӕмӕ рӕстӕг размӕ цӕуы, йӕ домӕнтӕ йын ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Иннӕтӕ фыццаг бынаты сӕвӕрдзысты ӕгъдау ӕмӕ уаг. Цыфӕнды уӕд, ирон фӕсивӕд кӕддӕриддӕр бӕрӕг дардтой се фсармӕй, суанг сӕ уӕлӕдарӕсы дӕр. Ӕмӕ ацы дарӕс ныртӕккӕ модӕ ис, зӕгъгӕ, ахъуыды кӕныны рӕстӕг-иу уӕ фӕндаг айдӕны цурты ракӕнут. Ӕлборты Алисӕ, Бызыккаты Аланӕ сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Залина. Ну, мӕ сӕйраг хъуыды уый у, ӕмӕ адӕмон уӕлӕдарӕсмӕ вналӕн нӕй, ивддзинӕдтӕ йӕм хӕссӕн нӕй. Мӕнӕ ма иу ахуыргонд Яценко, зӕгъгӕ, уый афтӕ фыста археологон ӕрмӕджыты ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ, ома рагзаманты ирайнаг культурӕмӕ бар чи дары, уыдонӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр уӕлӕдарӕс никӕмӕн уыд. Уый бӕрӕг дары Нарты кадджытӕй дӕр, нӕ, ӕмӕ иннӕ ӕрмӕджытӕй, къухфыстытӕй, рагкъухфыстытӕй. Ӕмӕ хъуамӕ мах нӕ хӕзнатӕ бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ сӕ ма бауадзӕм уыцы ӕнӕхъуаджы ивддзинӕдтӕм. Эдуард. Алцӕмӕн дӕр ис фӕткмӕ ӕгъдау ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ модӕ дӕр хъуамӕ дзуапп дӕтта ӕгъдауы домӕнтӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ уым зынӕй ницы и, цӕмӕй модӕ ӕмӕ ирон ӕгъдауы домӕнтӕ уӕлӕдарӕсы хыгъд ӕрцӕуой. Цыбыр ныхасӕй рӕстӕг цыфӕнды дугъ кӕна, уӕддӕр хъуамӕ йемӕ хӕсса нӕ фыдӕлты традицитӕ ӕмӕ нӕ монцтӕ ныл хъуамӕ тых ма кӕной. Искӕй фӕдыл ма цом, фӕлӕ нӕм уа нӕхи хъуыды. Бузныг уын, стыр бузныг. Бузныг сымахӕн. Дарддӕр та реклама. Бирӕ рӕсугъд ӕмӕ алӕмӕттаг бынӕттӕй хъуыстгонд у Ирыстон. Уымӕн ӕвдисӕн сты куыд туристтӕ, афтӕ бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Ӕмӕ та сын уымӕн радон фадат фӕуыдзӕн. Сабаты культурон хъӕппӕристы президентон фонд ӕмӕ нӕ республикӕйы туриндустрийы ассоциацийы руаджы абалц кӕнӕн ӕмӕ хицӕстӕй фенӕн ис Ирыстоны рӕсугъддӕр ӕмӕ рагондӕр бынӕттӕ. Этнофестивалы сӕргондӕн равзӕрстой Къостайы ныхӕстӕ. У дун-дуне Фыдыбӕстӕ мӕнӕн. Цӕмӕй ма уыдзӕн цымыдисаг ацы балц ӕмӕ куыд ис фестивалы архайӕг суӕвын, уый тыххӕй ныхас кӕнӕм туристон индустрийы кусджыты ассоциацийы уӕнгтӕ экскурситӕ аразӕг Хъаныхъуаты Индира ӕмӕ Бтемыраты Таймуразимӕ. Уе зӕр хорз! Хорз изӕртыл кӕнӕд. Уӕдӕ хорз хъӕппӕрис равдыстат, уый культурон фонды руаджы, ӕвӕццӕгӕн, рамбылдтат нӕ ӕмӕ сфӕнд кодтат лӕвар акӕнын адӕмы балцы. Йер цӕмӕй уыцы балцы къордмӕ бахауай, уый тыххӕй фыццаджыдӕр цы кӕнын хъӕуы? Фыццаджыдӕр ӕй базонын хъуыди йӕ афоныл. Ныр ницуал. Ныр ӕвӕццӕгӕн нал бантысдзӕн. Йер архайджыты нымӕц куыд сплан кодтам, рӕгъмӕ равӕрдтам 300 йӕ фылдӕр куыд уой, афтӕ. Ӕмӕ фӕхуыдтам ма ноджыдӕр уазджыты ӕндӕр хӕстӕгдӕр регионтӕй, Стъараполӕй, Краснодарӕй, Мӕскуыйӕ дӕр дзы уыди, кӕмӕн фехъусын кодтам ӕмӕ нӕхи цӕрджытӕн дӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дыууӕ бонмӕ уыцы QR-кодмӕ гӕсгӕ сӕхи регистраци скодтой. Цал боны уыдзӕнис сӕ балц? Балц йӕхӕдӕг уыдзӕн иу бон. Фыццаг бон балцы маршруты дыууын ӕвдӕмы алыхуызон мадзӕлттӕ дзы уыдзӕн. Зындгонд бынӕттӕ. Хи дӕсныйады ахуыртӕ дӕр уыдзӕн? Дӕсныйады ахуыртӕ дӕр дзы уыдзӕн. Мастер-класстӕ сӕ хонӕм. Ӕмӕ дыккаг бон та уыдзӕн Националон библиотекӕйы концерт. Мӕ концертмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕ купонӕй дӕр ӕрбацӕуӕн и, афтӕ. Чи дзы уыдзӕнис? О, хӕццуйӕ, табуафси, Уацамонгӕ. Уацамонгӕ дзы равдисдзӕн аивадон изӕр. Зынгонд ансамбль у. Бӕргӕ нӕ фылдӕр фӕндыди хъуамӕ уыдаид. Гӕнӕнтӕ намон, цӕмӕй ма ногӕй иу хатт ахӕм балц скӕнат ӕви фонды гӕнӕнтӕ иу хатт уыцы грант рамбулӕм, уӕд куыд махмӕ гӕсгӕ цӕмӕй сарӕзтам фестивалы хызы, уый тыххӕй мӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы парахат кӕна ӕмӕ фылдӕр бынат ахса цаутимӕ баст туризм. Уырыссагау ӕй хонынц событийный туризм. Ома турист сфӕнд кӕны бӕлвырд датӕмӕ ӕрцӕуын, уый тыххӕй мӕ зоны, уыцы датӕйы уыдзӕн цыдӕр стыр мадзал. Е фестиваль уа, е ӕндӕр исты. Ахӕм фестивальтӕ нӕ республикӕйы цӕуынц, фӕлӕ мах ма фӕнды ноджы иу бафтауын. Индира, ӕрдуын ӕвдӕмы, зӕгъӕм, ӕз цӕуын сымахимӕ ныхасӕн нӕ, уӕд кӕм ӕрӕмбырд уыдзыстӕм ӕмӕ кӕдӕм фыццаджыдӕр хъуамӕ цом? Ӕмбырд кӕнынц Олимпиаг парчы цур. Ма 15 автобусӕй фылдӕр цӕудзысты. 15 автобус? О, 15 фылдӕр. Ӕмткӕй цал адӕймаг? 15 автобус афтиддӕр мӕнӕ нӕхи республикӕйы уыдзысты цӕрджытӕ. Кӕд иуылдӕр ӕрбацӕуой, уӕд? О, уый йеддӕмӕ ма мӕн ӕрбацӕугӕ адӕм дӕр уыдзысты Ставрополы край, Мӕскуыйӕ, Краснодарӕй, куыд радзырдта, афтӕ Таймураз. Стӕй ацӕудзысты ӕртӕ коммӕ. Геналдоны ком, стӕй Джызӕлдоны ком, Дӕргъӕвсмӕ ӕмӕ уырдыгӕй та Куырттаты коммӕ. Федтон, зӕгъгӕ, уӕ фӕнды ӕви уе ргом цӕмӕй аздӕхат, аздӕхат мӕнӕ цы зындгонд бынӕттӕ ис, уыдонмӕ адӕм сӕ къах арӕх кӕй бавӕрынц, уый аххосӕй, дам, дзы кӕрдӕг дӕр нал зайы, ӕмӕ уый та куыд баст у уыимӕ, ома цы? Уый комкоммӕ, ӕвӕццӕгӕн, баст нӕу, фӕлӕ рӕсӕгӕй ӕнгом бастдзинад дзы ис. Уыцы бынат фӕхонынц ӕй дамгъӕ Ӕ, Хъахъхъӕдуры ӕфцӕг. Дӕргъӕвсы ком ӕмӕ Кыртаты комы хсӕн цы фцӕг и, уым цалдӕр азы размӕ сӕвӕрдтой арт-объект дамгъӕйы хуызы. Ӕмӕ цалынмӕ дзы уыцы дамгъӕ нӕ уыди, цъӕх нӕуыл-иу адӕм сӕ фӕллад суагътой. Фӕлӕ куы фӕзынди, уӕд хӕдтулджытыл цӕуджытӕ, туристты чи фӕласы, бынӕттон цӕрджытӕ дӕр, уыдон-иу Ӕнгом ӕм бацыдысты ӕмӕ уалынмӕ дзы кӕрдӕг дӕр нал зади, цъыфбон дзы бацӕуӕн нӕ уыди, хурбон та дзы дымгӕ рыгтӕ систа. Ӕмӕ бӕстӕ фесӕфтой, афтӕ зӕгъӕн и. Ӕмӕ мах фӕнды, цӕмӕй ногӕй та дзы цъӕх кӕрдӕг ӕрзайа, уый тыххӕй сӕрмагонд къахвӕндӕгтӕ сӕвӕрын ӕмӕ ма ӕндӕр мадзӕлттӕ. Айразмӕ нӕ ассоциацийы уӕнгтӕ дыууӕ азы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ рацыди фылдӕр. Ахӕм фӕнд рахастам, цӕмӕй уыцы быругонд саразӕм йӕ алыварс, ӕмӕ дзы сӕвӕрдтам стыр дуртӕ. Егъау дуртӕ уӕзласӕн машинӕйыл ӕрбаласын кодтам. Мӕнӕ нӕ ассоциацийы уӕнгтӕ, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ассоциаци дӕр нӕма уыдыстӕм, фӕлӕ мӕнӕ WhatsApp туризмы кусджытӕн хицӕн чат уыди, кӕрӕдзийы зыдтам ӕмӕ Ӕхца ӕрӕмбырд кодтам. Ӕмӕ нын бантысти. Ёй нӕ ассоциацийы куысты, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фыццӕгтӕй иу у. Ӕмӕ уӕ нӕ фӕнды, уым уӕд кӕрдӕг байтауын дӕр? Кӕрдӕг байтауын, фӕлӕ тынг зын у. Нӕ фӕлӕудзӕнис. Нӕ фӕлӕудзӕни, уымӕн ӕмӕ адӕм постоянно уым вӕййынц, уым цӕуынц. Уӕвгӕ та туристты ӕрбацыдимӕ куыд аивта нӕ ӕрдз? Ӕрдз куыд уыди, афтӕ баззад, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, туризмы ӕрбацыдимӕ хӕхты фӕхсытӕ, Фиагдоны сӕппытӕ хӕдзӕрттӕй байдзаг сты. Уымӕй баивта. Ӕндӕр. Нӕ та сыгъдӕг вӕййы, сӕ фӕстӕ бафснайынц. Уым зӕгъын хъӕуы, мӕнӕ туристтӕ сӕ фӕстӕ как раз бафснайынц, фӕлӕ Ӕз туристтӕ нӕхи бынӕттон цӕрджытӕ дӕр хонын. Нӕхи хицӕн кӕнынц. Уыдон сты дыууӕ хицӕн категорийы. Ер нӕхи бынӕттон цӕрӕг, ер афтӕ зӕгъ, сом хохмӕ рабалц кӕнӕм. Уӕд та бафӕрсдзӕн, дзидза цал кило исӕм, нуазгӕ цы кӕндзыстӕм, йӕ балц афтӕ. Кӕм ӕрлӕудзыстӕм? Кӕм ӕрлӕудзыстӕм? Мӕ йын афтӕ куы зӕгъай, цӕуын дзы хъӕуы фистӕгӕй, цӕмӕ цӕуӕм, хӕстӕгдӕр дзы нӕй ран, уый нӕхи бынӕттон туристы зондахаст у. Ӕмӕ хӕргӕ кӕм бакӕны, йӕ хӕрддзӕгтӕ дӕр, йӕ уӕлдӕйттӕ дӕр йом ныууадзы, ӕрмӕ сӕ фӕстӕмӕ цӕмӕ хӕсса, исты сын уыдзӕн. Ӕрцӕугӕ туристтӕ, уый ахӕм мӕнӕ нӕ ӕрдзын диссаг у. Мӕ уыцы диссаджы ӕрдзмӕ бахауди, уӕд йӕхи ӕндӕр хызон дары. Ӕмӕ ахӕм сылгоймаг турист федтон тамако дымӕг. Мӕскуыйӕ кӕцӕйдӕр. Ну, уым сӕм ӕдзух у, ерын уайдзӕфтӕ кӕнон. Фӕлӕ уый йӕ тамако бадымдта, мӕ цы баззади, йемӕ-иу ӕй нывӕрдта, мӕ отельмӕ фӕстӕмӕ нылласта. Никуы аппӕрста? Тынг арӕх фӕкӕнынц афтӕ. Афтӕ бирӕтӕ кӕнынц. Мӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, нӕхиуӕттӕн дӕр дӕнцӕг сты. Мӕм афтӕ кӕсы. Ӕмӕ фӕлӕ уӕддӕр бырон вӕййы. Адӕймаг кӕм цӕры, уым бырон дӕр вӕййы, мӕ ӕфснайын фӕхъӕуы, мӕ нӕ ассоциаци Арӕх ацӕуы мӕ уый дӕр бафснайӕм. Хъӕрӕй нӕ фӕкӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр ӕфснайгӕ кӕнӕм. Уӕхӕдӕг ацӕут. Нӕхӕдӕг у. Ӕрмӕст мах нӕ, уый бирӕ чи кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр фаг нӕ вӕййы. Бырон кӕм нӕ кӕной, уым сыгъдӕгдӕр уыдзӕн, фӕлӕ. О, ӕфснайгӕ, сыгъдӕг дам уым нӕу, ӕфснайгӕ кӕм кӕнынц, фӕлӕ бырон кӕм нӕ кӕнынц, нӕ? Раст загътон? Тынг раст, тынг раст. Уӕхӕдӕг арӕх ацӕут балцы? Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, туристтимӕ у, фӕлӕ барвӕндонӕй ӕви Ацӕуӕм, ацӕуӕм. Куы бантысы, уӕд Ома вӕййы афтӕ, эх, тӕхудым, нардӕм мӕхӕдӕг куы абалц кӕнин, зӕгъгӕ. Мӕхӕдӕг дӕр искӕимӕ дӕр. Ӕрӕмбырд вӕййӕм нӕхӕдӕг мӕнӕ не мкусджытимӕ, гидтимӕ, мӕ нӕхӕдӕг ацӕуӕм искӕй. Сымах гид фӕхъӕуы. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ну, куы нӕ йӕ зонай уыцы ран, уӕд хъуамӕ дын Нӕ зонындзинӕдтӕ нӕ кӕрӕдзийӕн радзурӕм, мӕнӕй афтӕ у, ай та мӕнӕ афтӕ у. Ӕрӕджы дыууӕ мӕйы размӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацыдыстӕм Кӕсӕг-Балхъармӕ. Уый дӕр нӕ ассоциацийы уӕнгтӕ гидтӕ ӕмӕ сымбырд стӕм, мӕнӕн уырдыгон гид амыдта Чегемы коммӕ, нӕ? Уым уыдыстӕм. Хорз уыд, ис ахӕм ныхас, зӕгъгӕ, дам, фӕндаггоны ма бауром. Мах дӕр уын уыцы зондджын ныхӕстӕн аргъгӕнгӕйӕ зӕгъӕм бузныг. Ӕмӕ раст цыма ӕз дӕр уемӕ абалц кодтон, афтӕ уӕм байхъуыстон ӕмӕ мӕ уемӕ, ӕвӕццӕгӕн, исдӕр иу бон абалц кӕндзынӕн. Ныр та ӕрцыдис рӕстӕг, зӕгъын сымахӕн хӕрзбон. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ зӕрдӕ ныл ма сивут, дарддӕр дӕр кӕсут телеканал Осетия Ирыстонмӕ. Ӕвдисдзыстӕм цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Бузныг уе рхъуыдыйӕ уӕ изӕр уӕхи фӕндиаг сымахӕн дӕр ӕмӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ацӕуӕд нӕ ног фембӕлдмӕ. Хӕрзизӕр ут. Хӕрзизӕр.